В Хакасии наградили победителей конкурса на знание хакасского языка. Это более 90 первоклассников. Как отмечают эксперты, лучше всего родной речью владеют дети из Аскизского района и Абакана. Победители конкурса принимали поздравления в правительстве Хакасии. Помимо общественного признания, вручены денежные сертификаты на 15 тысяч рублей каждый. Конкурс родной речи проходил в республике впервые. Из-за коронавируса использовался дистанционный режим. Жюри принимало видеозаписи, в которых будущие первоклассники показывали, насколько свободно они говорят на хакасском в повседневной жизни. Скрупулёзно отсмотрев все работы, эксперты сделали заключение, что многим детям родной язык даётся сложно. Вместо этого часто используются заученные литературные словосочетания. Но, по словам организаторов, одна из задач конкурса — дать реальную оценку положения дел в сфере изучения хакасского языка. Наши дети уже мало знают этот хакасский язык. И сейчас изучение в школе хакасского языка тоже убрали, сделали как факультатив, он тоже не везде есть. И поэтому это очень большой плюс, и что возрождает наш язык, именно вот со школьников начали. Следующий год мы однозначно проведём ещё раз этот конкурс и более качественно поймём, как язык в семьях сохраняется, насколько он востребован, насколько в повседневности используется.